Бистиң бөгүнгү «Студия 108» дамчыдылгавыстың киржикчизи «Тыва хайгааракчы» деп фирманың удуртукчузу Валерий Мымбылдай. Валерий Тываның суурларында, хоорайларында видео хайгаарал техниказын кожуп, «Айыыл чок суурун» деп төлевилелди эгелээн. Экии, Валерий. Экии. «Тыва хайгааракчы» деп фирманы кажан ажыдып, видео хайгаарал техника-биле кажан сырый ажылдай берген силер? Бистер бо, мен, оон кезек бо эштерим оолдар-биле катай 2010 чылдан тура камераларны, видеонаблюдениени установкалап, ажылдап эгелей берген бис. 2014 чылда хуу сайгарлыкчы кылдыр бо налоговыйга тургустунуп алган мен. Ынчангаштың чугаалаар болза, 2010 чылдан тура камераларны кылып эгелээн болуп тур бис. А бо силерниң төлевилелиңер, «Айыыл чок суурум» деп төлевилелди кажан эгелээн силер ам? Бо төлевилелди тургузарынче кым азы кандыг болуушкун силерге идиг болган? «Айыыл чок суур» деп ындыг төлевилелди ам тургускан чылдагаан дээр болза, бистер ам 2010 чылдан тура-ла камералар салып эгелээн болган бис. Камераларны салып-ла турар суурларга, бажыңнарга, садыгларга, школаларга, садиктерге салып, черле бо боттарывыстың бо төрээн чуртувуска эки чүвени кылыр-дыр дээштиң, бо «Айыыл чок суур» дээрге, программа дээрге дыка эки чүве дийин. Колдуунда ам көрүп турарга, чүгле Кызылда, бо улуг хоорайда, кудумчуларда камералар салып каан болуп турар. Ынчангаштың бистер черле ам бо Тывавыска эки чүве кылыр дээштиң, өске-даа суурларга, бичии-бичии-даа суурларга, кудумчуларга камераларны салыр-дыр дээштиң, бо мындыг программаны кылыр-дыр дээштиң, 3 чыл бурунгаар ол башка кирип кээн биске, бо мындыг бодал төрүттүнүп келген. Оон ол программаны кылыр дээштиң, ам черле белеткел эгелээн, белеткел ажылы. Анаа-ла бир-ле камераны салып каарга, кудумчуга таптыг ажылдавас боор. Ол ам кол компьютери, чаан чугаалаар болза, кол компьютеринден ол камераның аразы ыраан тудум, ону кылыры берге болуп тур ийин. Ындыг аар өртектиг оборудованиелер турар. Ол оборудование үрелбес ужурлуг, бистиң бо сооктарга база ажылдаар, хондур-дүндүр свет өжээрге база ажылдаар дээштиң. Ол ындыг чүүлдерни өөренип көргештиң, ол оборудованиени, ол камераны бо 3 чыл иштинде эки оборудованиени дилеп тургаштың, бо ындыг технический ындыг специалистер-биле чугаалажып тургаштың, ол улустарның сүмезин ап тургаштың, мындыг белен ындыг продуктуну үндүрүпкен бис. Ынчангаштың ам болза бо мындыг бо белен болуп, бистиң бо кылып алган бо программавысты бүгү Тываның суурларынга салыр деп ындыг сорулгалыг бис. Ынчангаштың чүгле бо бистер эвес, өске-даа бо камералар салып турар организацияларны кыйгырып турар-дыр мен. Бо мындыг ажылды кылырын чүгле бо бистиң бо Кызылга камералар эвес, өске-даа бичии-бичии суурларга салыр кылдыр бо мындыг организацияларны кыйгырып турар-дыр мен. Ам силерниң бодалыңар кандыг ирги? Видео хайгаарал салыр фирмалар мооң мурнунда-даа турган ам, Кызылга-даа мен ам көрген мен. А хууда девискээрлерге бо видео хайгаарал кожары бо сөөлгү 2-3 чылда нептереңгей апарган. Ону канчалдыр ам анализ талазы-биле өөренип көрген силер бе? Ийе, ол чүве ындыг, бистер 2010 чылда мен бодум болза бо телевидениеге ажылдап турган, ГТРК «Тыва», Күрүнениң телерадиокомпаниязы Тывага. Черле ам видео талазы-биле, техника талазыларга тургузунгар черле турган чей. Ийе, ол компьютерлер кылыр ындыг должностуг турган. Ынчангаштың ол улуг телевидениеде камералар анаа дыка хөй. Анаа бо профессиональный-даа камералар, видеонаблюдениениң-даа камералары. Ам ол камераларны мен бо ажылым ындыг турган, үрелип каар кылыр, чаа камераларны установка, орнун солуур, ийе, салыр турган. Ынчангаштың ол телевидениеге ажылдап тургаштың, ол камераларны кылып, салып өөренип алган мен. Оон таныыр-билир улустарым бажыңынга база салдыртып турган, акша төлээштиң база, ынчалдыр эгелээн болуп турар. Ол үеде база эвээш турган, камера салдыртыр улустар эвээш турган, черле ам камераның өртээ база аар турган ол системаның. Ам бо чоокку үелерде ол камераларның өртээ чогум чиигеп кээн, көстүр ындыг разрешение, шынары база, көстүрү база экижип кээн болуп турар. Оон ынчангаштың бо ындыг камералар салып турар организациялар база көвүдеп турар. Ынчап кээрде ам рынокта чижилге көвүдей берген чүве, ынчангаш өртектер база чүп бээр, бадып. Ийе, өртектер база бадар, ийе. Чогум мен эки деп санаар кижи-дир мен, бис бүгү Тывага хөй-хөй камералар салып каар болза, тайбың болур аан. Бистиң чурттакчы чонувуска, бо ажы-төлүвүске-даа, кежээ кажан-даа кылаштаарга. Дөмей-ле ам бо камера мурнунга кижилер бодун эки алдынар болуп турар ийин, ынчалдыр алыр болза. Сөөлгү үеде камералар көвүдээн, ынчангаштың бо организациялар, бо мындыг камера кылып турар улустар база көвүдээн. Бистиң мурнувуста-ла, ийе, турган улуг-улуг организациялар бар, ол камера кылып турган. Ам өртектер база эвээжээн, ындыг болуп тур. Чижилге эгелей бергени-ле өртектер ам бадып келген чүве. Чижилге бар, чижилге бар, ийе. Күш эттер апарган, ону салдыртып аары. А бир эвес ам кожууннар дугайында чугаалажы берген болза, кайы кожууннарда камералар салдынганы бо үеде? Бо программа дээрге, орустап болза, «Безопасное село» деп программавыс эрткен чылын Тес-Хем кожуун биле Эрзин кожуун, оон Туран хоорайның администрациязы-биле договор чораан бис. Керээ чораан бис. Бо чылдың эгезинде Самагалдайга 12 камераны салып каан бис. Кудумчуда ажылдап тур. Эрзин кожуунда бо Эрзин суурда бо айда, ханам эрткен неделяда доозупкан бис. Ында база кудумчуда 12 камералар салып каан бис. Ам-даа немей деп турар ол ийи суур. Туранда база бо чылдың эгезинде алды камераны салып каан бис. Кудумчуда ажылдап тур. Колдуунда чижээлээрге ам Самагалдай дээн дижик. Колдуунда кайы черлерге камераларны салыр болза экил? Харын чогум колдуунда эң-не хөй улус кылаштап турар ындыг төвүнден, суурнуң төвүнде салып турар бис, бир дугаар эгезинден. Оон дөмей немежип чоруп турар ол камералар, немежип чоруп турар. Мээң бо дыңнааным-биле ол камера салып каан черлерде арагалар безин харын сатпайн барган. Ооң мурнунда болза ана бо кижи көрүп турда-ла садып турар турган болза, ам ындыг чүве чок. Харын чажырып садып турар чадавас, ынчалза-даа корум-чурум талазы-биле дыка эки апарган ийин. Оон ында салып каан камераларны дээр болза, Самагалдай биле Туранда бок төгер черинче камералар салып каан. Ооң мурнунда болза өскээр бок төп турган чурттакчы чон. Ол ындыг чүвелер болдун, ам өскээр бок төкпейн барган болуп тур ийин. Чүгле ол шын бок төгер черинче төп турар. Өскээр бок төп турар улустарны ол камера бодунче бижидип ап турар. Оон ол дээштиң ындыг административный, бо мындыг штраф төлеп турар улустар. Ийе, торгалдар. Ынчап кээрде камераларны тургузуп каарга, ам чоннуң черле ниити корум-чуруму шыңгыырап келген болуп турар шей. Ийе, ол ындыг мээң бо эскергеним болза, камераны салып каарыңга, например, ол камерадан ыракка эзир-келең инек кылаштап келген кижи камера мурнунга четкештиң элээрип барып тур. Ийе, бодун эде-хере тыртынып турар болуп турар. Ам дөмей-ле ол камера ол кижини бижип турар. Ындыг болуп турар. Ол бистиң бо салып каан камераларывыс, ам бо суурларда бо «Безопасное село» деп программа-биле салып каан камералар дээрге бөдүүн эвес камералар. Ол дээрге ам көстүр шынары дыка эки камералар. Ол камералар-биле ол кижиниң орну-орнун тодарадып көрүптер, көстүрү дыка эки. Ана бо бичии баташ душтар безин ынчалдыр көстүп турар. Дүне безин дыка эки көстүп турар. Хүндүс машина-мушнаның номерлери база көстүп турар дээштиң. Ол камералар бөдүүн эвес камералар болуп тур. Бистер ол салып каан ол камераларывыска 2 чылдан 5 чылче гарантия берип тур бис. Ажылывысче сервисное обслуживание дээр. 1 чылдан 2 чылче гарантия берип тур бис. Ол шупту чүвени ам санап көөр апаар. Кандыг оборудование ол, дем ол кожуун чагыргазы бистиң-биле керээ чарып тургаштың, шилип аарындан, улустуң ол акша-көпеек талазындан ол көрүп тургаштың, шуптузун ол сүмележип тургаштың, бистер дузалажып шилип бээр бис. Ындыг болуп тур. А А чижээлээрге суурга чырыткы өжүп каар болза, ынчан ам камера дөмей-ле бижидип ажылдап турар боор шей-ле, ол база. Ийе, бистиң бо программавыс, бистиң ханы бо технический талазы-биле алыр болза, свет өжүп каарга база батареялар бар иштинде. Да, ол узел бирээзинде ол батареялары шуут постоянно эвес, кезек када ажылдап туруп орар, свет өжүп каарга база. Ол суурларда ам электроскачок, бо ток талазы-биле база кээргенчиг болгаштың ындыг скачоктар турар. Бирээзиниң ол токтуң күжү улгадып баарга, бөдүүн оборудованиези үрелип баар. А бо бистиң ол талазын база көрүнүп каан дейт. Чаңнык-чуңнуктан бо мындыг электроскачок чүү-хөөден бо камгалалдыг болуп турар ол оборудованиелер. Ынчангаштың шынарлыг. Хаттан шуут тоовас, ында кабельдер, ына дыка ындыг быжыг тростуг, демир тростуг кабельдер. Мында чогум Самагалдайга бир дыка улуг машина эртип барыпкаштың, бистиң кабеливисти үзүп каан. Оон бо Самагалдайда бо бистиң оолдар-биле катай ол кабельди халас солуп берген бис. Ол дээрге ам бо гарантияже кирип туруп тур. Оон ийи кыдыын сваркалаар, ол ындыг оптический кабельден дижин сваркалааштың, бо удавас ажылдадып тур бис. А камераларны салган соонда бижиткен материалдар кайнаар чоруп турар? Камераларның бо системазы ындыг, бодунуң компьютери турар. Приставказын, анаа ынчаар чугаалаар болза, бо мындыг дөрбелчин ындыг ак чүүл. Ооң иштинде бодунуң бо память турар, шыгжадып турар, жесткий диск турар. Ооң иштинде шупту камераларның бо запизи ынай кирип турар болуп тур ийин. Ол чүү аңгы-аңгы бижиир боор. Постоянно үргүлчү-ле бижип турар боор. Азы болза ол камераның бо девискээринге, камераның картинказынга шимчээшкин боло бээр болза, записьтей бээр дээштиң настройкалап база болур аан. Ынчангаштың каш хонук бижиир дээрге ам ол чүү аңгы-аңгы боор. Ында кижи бүрүзүнүң, например, ол камерага хөй шимчээшкин болур болза, бичии запись көвүдээр, ол эвээжээр болур. Чүге дизе записьтиң ол размери улгады бээр дээштиң, азы болза бирээзиниң акшазы көвей улус болза, памятин улгаттырып ап болур. Бистиң бо ындыг стандартный, например, бо мында боттарывыстың өртектеривисте дөрт камера салырга 1 терабайт жесткий диск салып каар бис. 1 терабайт жесткий диск дөрт камераже бо бистиң именно салып турар. Ол безопасный село эвес, ана бо бажыңнарда салып турар камераларывыстың 2 мегапиксельный камералар. Ол камералар 12 кадр секунду, секундада 12 кадр бижиир болза, 1 терабайт 2 неделя хире бижиттир. Ол дээрге постоянно болза. А бирээзиниң датчик движениялыг салып каар болза, например, дүне кады шимчевес болза, картинка мурнунга чүү-даа шимчевес болза, записьтевезин. Ынчаптар болза, бир ай ажыр бижиттир дөрт камера болза. А силер бо суурларда специалисттерни черле өөредип кааш чоруптар-ла силер, олар база ам боттарының бо бижиткен материалдарын, компьютерже кирген материалдарын көрүп, канчаар ажылдаарын база өөредип каар силер бе? Ийе, ам ол черле шуптузун өөредип турар бис. Кандыг-даа бистиң бо бистер-биле ажылдап турар бистиң клиентилеривисти шуптузун, шуптувусту ханы ажылды кылгаш, шуптузун өөредип каар бис. Ол система чогум бөдүүн, дыка белен, ана записьтер көөрде-даа, бодунуң бо мышкалыг боор, компьютер ышкаштың, киргештиң, пароль, логин бижээштиң, записьтерин көрүп болур. А чижээлээрге, хууда бажыңнарынга чурттакчылар салыр дээн болза, база-ла хоойлу ёзугаар чөпшээрел ажырбас болуп турар бе? Хоойлу ёзугаар харын ам бичии мындыг айтырыглар тыптып кээп болур. Чүге дизе ол камераны бирээзиниң кудумчуже бичии көрүндүрүп алгаштың, ол кады чурттап олурар ол сосединче көрүп турар болза, ол камера көрүп турар болза, ол кижи бодунуң бо хууда ол девискээрин көргүзүксевейн турар болза, ол кижи чөпшээревейн барып болур. Оон ынчангаштың ол ындыг чүүлдерни чогум эрттирбейн турар бис. Бистер, например, ол камераны салган болза, өске улустуң хериминче көргүстүрбес бис. Чүгле ол кижиниң хериминче. Бир эвес ол соседи база көрүксеп турар болза, бодунуң девискээринче база көрүксеп турганда база ындыг айыыл-халап болбазын деп бодаар болза, боду чөпшээрелдиг боор. Кожалар ам чугаалажып, чугаалажыр болуп тур ийин. Ийе. А чогум болза хууда чуртталганы шуут өске улустуң тырттырып болбас. Ийе, өске улустуң тырттырып болбас. Бир база ол кижиден чөпшээрел херек болуп тур. Ам республика ам үргүлчү черле мал оорлаашкыны-биле үргүлчү бир дугаар черде деп чугаалап болур бис. Улустуң бодадаш, ээр-даа малдарын оорлар алгаш баар болуп турар. А аалдарга бир эвес ындыг техника тургузар дээр болза, кандыг ында берге бе, нарын бе? Ийе, бо аалдарга камераларны салып турар бис. Бир дугаар удуп алган, ойнадыышкынны удуп алган улустар дээрге бо аныяк кыштаг, аныяк өг-бүлелерге кыштаг деп ындыг программаның ол тиилекчилери, ол киржикчилери болуп турар. Ынчангаштың бистер ол улустарга, ол аалга, аныяк өг-бүлеге салып бээривиске дыка өөрүнчүг болган бистерге, боттарывыска безин. Бодум ана бичиимден тургаштың улустарга ынчаар дузааргак болгаштың, улустарга бо халас бо камераны салып бээр дээштиң, бо 3 ай болгаштың ындыг ойнадыышкынны ойнадып турар бис. Ам бир ойнадыышкын бо январь 1-де боор, ынчангаштың киржип болур. Ам камераны тургузарда албан интернет четкизи херек бе азы интернет чок суурлар-даа, ырак, узак суурлар-даа турар боор? Интернет четкизи дээрге, ол дээрге сөөлүнде тыптып кээр чүве. Камера дээрге, эң-не бир дугаар камераны ол шаанда база охранниктер азы ындыг бо военный улустар көрүп турган. Ана просто көрүп турган. Дуу бир-ле черде камераны салып каан, оон бо бир черден телевизорун көрүп турган болуп тур ийин. Ооң соонда память тыптып кээн, ол камераның записин бижип эгелээн. Ам бо интернет четкизи тыптып кээн соонда интернет ажыктыр бо көрүп турар апарган ол камерадан. Ам болза бо бистиң шупту камераларны телефон ажыктыр көрүп болур. А бир эвес аалдарда, суурларда бир эвестиң интернет айтырыы берге болза, интернет чокка салып каар. Ол камераны бир-ле бодунуң компьютеринде бижип туруп алыр. Бир эвестиң бир-ле ындыг чүү болу берген болза, ол кижи дүүн чүү болганын көөр деп бодаар болза, ол мониторундан азы телевизорундан көрүп турар, чүү болуп турганын дүүн ол камералардан. Ам интернеттиң ажыы дээр болза, например, ам аалдың ээзи болза кадарчыларын көөр дээштиң. Боду Америкаже дыштанып чорупкан болза, Америкадан аалының телефонундан көрүп олуруп алыр. Ындыг интернеттиң дузазы болза. А камераларга солун ындыг таварылгалар бижип турган ындыг болуушкуннар бар бе? Харын чогум тургулаар, харын колдуунда бо бистиң салып каан камераларывыстың соонда ол корум-чурум талазы-биле харын бо меңээ бир база чугаалавас азы база ол салып каан камераларның мурнунга бо корум-чурум талазы-биле багай чүү болбаан болуп тур ийин, амдыызында бо мындыг бистиң бо сактып турарывыс-биле-даа. Харын ам дыңнаан мен, ол терге-тарга оорлап алгаш барган үеде ол азы база бир-ле кижини бир кижи соккан азы телефон чидирип алган, бичии мындыг, мындыг хевирлиг чүүлдер чогум постоянно тургулаар. Ол кижи ол камераның дузазы-биле тып алган дээштиң. Ам чогум эскерип турарга ындыг болуп тур ийин. Камераны салып каарга, ол кандыг-даа улустар бодун шын алдынар, мында бо камера салып каайн-дыр, маңаа ам багай чүүл кылбас болза эки-дир дээштиң, ол улустуң бажы ындыг боор. Ынчангаштың бир эвестиң ындыг оор-даа кылып турар улустарның база бир эвестиң ындыг шилиир болза, бо бажыңче оорлап кирер бе азы бо бажыңче оорлап кирер бе дээн болза, бо бажыңның чанында камера салып каан, мынай шуут чагыдавас болуп тур ийин. Ол оор кылыр дээн кижи өскээр чоруй баар, ындыг болуп турар. Ынчангаштың камера салып каарга, черле ам дыка эки болуп тур ийин. Чурумчудуп база. Ийе, чурумчудуп тур ийин. Ындыг болуп тур. Четтирдим, Валерий, ажылыңарга ам чедиишкиннерни күзедим. «Айыыл чок суур» деп төлевилел шынап-ла адын бадыткап, чурттакчы чоннуң айыыл чок чоруун хандырар боор деп бодаар мен. Четтирдим, бис силерге база бистиң бо ажылывысты бо үнелеп сонуургап турарыңар дээштиң, ам бо хөй улустарга база көргүзүп турар дээштиң. Харын ам бистиң бо мындыг ажылывыс черле ам эгезинде-ле ам билген улус бис, бо чонга мындыг эки чүүлнү кылыр дээштиң. Ынчангаштың өске-даа бо бистер ышкаш ажылдап турар, бо камералар кылып турар ол организацияларга улуг-улуг чедиишкинни күзедим. Хөй-хөй камералар бо бистиң бо чуртувуска турар болза, бистиң чуртувус ам тайбың болур. Бичии чаш ажы-төлдеривис-даа болза кежээ школадан дүне кандыг, кыжын кандыг караңгылап баар чоп. Даң бажында база. Ам черле ол талазы-биле тайбың болур дээштиң. Бистиң бо Бо бөлүүвүс, бо ажыл, бо кезек бо эштерим-биле катай бо ажылывыс, компаниявыстың кол сорулгавыс ол болуп тур. Бүгү Тывага камераларны хөйнү салыр. Айыыл чок болзун дээштиң бир дугаарында. Ийе, айыыл чок болзун дээштиң бир дугаарында. Четтирдим. Көрүкчүлеривиске база кичээнгейиңер дээш улуу-биле четтирдим. Байырлыг. Байырлыг.